Hagogo ondot apulapu dodile hon Tuhan itu ganu pari au di togu ganu tiki di ondingi ganu tiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangau ai hombar tulomo ni rohana dodile hon Tuhan itu romar sorin arsa kelas ni roha hapor sea oku di patau ganuk tiki Tuhan rapon jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangu ai pargona sohatu dosan debataku saleling nai mangale honda medo tua kana bojok rohai songon amado tu anakona holong ni tu hatai Tuhan.
Selamat tahun baru Manhita, selamat hari Minggu. Sebelum kita mulai ibadah di bagasan goton martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari di mahita. Hite-hite goarni debata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi porbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amen. Sai marangan api do mataku do pa akadolok, sia dia do ulaning ro pangurukiot tuahu, sian Jehovah sito palangi doho tanoon sabing ro pangurukion yang go tuahu. Dang tagamon luasona tersulat di patmu, dang tagamon nok matan si jagaho, sai jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, sai jagaon nado todim, sai jagaon ni Jehovah doho
laho ruar doho laho bongot, olak nior rodi saleleng ni leleng na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, sian asin roham do umbahen saat hami tu tahun na baruon, hodo na mga ramoti hami di bagasa tahun na salpui, saya asima roham, saya unang tulak hami nuaing, saya dongani mahami di bagasa tahun na baruon, pasu-pasu hami rodi akka ulaon na denggan, nahula hami marhite-hite guarmu, alay na gumodang, pas-pasuhon mahatam na badia itu rohanami, asa gabi na baru rohanami, asa tapamasuk ho hami tubanua gijang hiyasusuda ni bohal nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik perjolo satu patik paupaton patik perjolo ahu do Jehovah debatam ninda debatata dang jadi marakupahu bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manangahan na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi bagasa naik na ditoru ni tano yang kotunggabe sobbaon manang sioloan pati patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ay hona uhum do sogot akka na marsineang di goarna pati paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaono mari maula hamu nasa sulaumu ala yang go ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula yang go dinasadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutan ni halap pe na mangibati hutam aji nauno mari do di top pada bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doibana diari papituhoni di bahenido umbahen na di pas-pasu di bata Jehovah ari pada dia nai jala di parbadiai ido sahatna
Atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan di bata lahu mangulahon pati nai. Ali Tuhan di bata sai pargogoy mahami mangulahon na umbar tu pati mi. Amin. Marid dehita. Tatopoti madosata martang yang mahita. Alia manami jala di bata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasan nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite hite asini roham. Jala se sama dosa nami sa luhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taring otasan ni dosa. Musa piak kaduluk jala humutal akarubian. Alayang parasi ni rohauku nasa tupa musat siyan ho. Jala paran ni hadamiaku nasa tupa humordit. Ninna Jehovah siasi ho. Hasang apong madi debata na digijang. Amin. Mari dihita.
Hatani di batan nagabi epistel di minggutta sadarion ima sian buku Yohanes bidu sada ayat sada satu sia tajahama marsika soring. Dimulanai nung adong hatai jala saur di batado hatai jala di batado hatai. Saluhuk nai marhite sian hatai do umbahen na majadi jaladang adong nanggo sada naung jadi i naso marhite siani. Namar sinondang do panondangi di bagasan na hulum alay dang di jakkon na hulumi. Stidangi do ibana ubahin naro asa di hati dakko panondangi anggiat gabe porsia saluhut namar hite sian ibana. Alay nunga madokro uji tu portibion panondang nasitongi nama nondangi nasa jolma ido sahatna mertua do natumangion hatani debata jala na upiopsa. Amen. Mari dehita. Hati dako maha porsiau tai songon nani hati dako di dongata sa porsiau di sadok portibion rak mahita mandok au porsea ti debata Jehova ido ama pargogo nasa tulosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabeya siya ton di porbadia andorang suhabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal lo ibana di hao pinorsilang na tua tuanunutoru ni tanom na mulak mangolu di ari patuluho na manai tu surgo la hundul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo nasa tu dosani di sima ibana pa mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu roh na mati au porsea di ton di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia mulak mangulu sugut daging ni halak nang mati doho di hanguluan na suara sudah. Amin. Tabigi makor sian ina Rabu didutima kor sian ina Naomi.
Tabegema titing na masa do si pamasaw di huriata na sa minggon. Salom madihita saluhutna. Selamat tahun baru ma amanginang. Warta jemaat di minggu ta sadarion 5 minggu dung tahun baru tanggal 5 Januari 2025 dohot topik minggu nunga ditobus Jahoba bangsona. Di halaman na parjolo amang boy mata jaha nama kobasi di minggu pagi siang di halaman na paduahon boy mata jaha torop ni narotu kebaktian. Napaduahon namasa dohot si pamasaon. A. Mangapuli. Di minggu ta sadarion di patupa huriata do mangapuli dohot pasahaton sosial tu keluarga Nyonya Dr. R. Sitorus Boru Sitompul sian jalan gaperta ujung wek onom. B. Parmingguon sikola minggu. Mulai hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 mula atama parmingguon sikola minggu masuk pukul 07.30. C. Parmingguon malam. Mulai hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 mula atama parmingguon malam masuk pukul 10 siawib manang pukul 7 botari. D. Temu pisah Pareses Distrik 10 Medan Aceh. Di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do temu pisah Pareses Distrik 10 Medan Aceh maringanan di HKBP Sudirman. E. Namonding. Nah di hari Minggu tanggal 20 Desember 2024 nunga jumolo marujungolu ni amang Dr. Redmal Sitorus SPB tutup usia 65 tahun nah hina baluhon ni inang I Boru Sitompul sian jalan gaperta ujung wek onom. Nah di hari Senin tanggal 30 Desember 2024 nunga jumolo marujungolu ni inang Hot Lince Boru na 70 tutup umur 67 tahun sian jalan pembangunan nomor 112 wek pitu. F. Ruas Natamba. Mulai minggu sadarion nungga gabe ruas ni HKBP Seyagulon keluarga Pran Gustaf Hutahayan Fitri Melina Boru Lumban Tobing dohot sada yana konasida nasida rosian HKBP Sri Gunting Resort Sri Gunting masuk wek 5A. G. Pelian Natal keluarga dohot tahun baru keluarga. Pinangido matu sude ruas ni huriata asa tapasahat bema pelian Natal keluarga dohot tahun baru keluarga. Tapasahat mai di bagasan las ni roha. H. Bunga altar. Nah pada dehon bunga altar di minggu sadarion sian keluarga Profesor Dr. M. Situmorang inangi Boru Silaban sian wek 10. Nomor tolu guar-guar na marulang tahun mulai tanggal 5 satu tanggal 10 sada Januari 2025 godang na 26 halak. Sude parhalado dohot ruas madok selamat ulang tahun ma dina marulang tahun di bagasan nasa minggon tuhatama na mangalean akka silas ni roha. Hatani tuhata di nama ulang tahun di bagasan samingguon guru di debatado hatuaoku dohot hamuliaoku partano batoan ni hagogo oku marhaposan tu debatado ahu pesalmen bidu ono 22 ayat walu. Di nomor 5 pemakaian gereja dohot gedung serbaguna boy mata jaha amanginang. Nah para dehon bunga altar boy mata jaha. Di laporan keuangan di halaman pitu.
Di nomor 5, adong pelean nama ragam. Di sitar surat SMP Pitu seharusnya SMP Tolu seharusnya SMA Tolu. Tarsurat pelean na 400.000, sasitong na 500.000. Molo adong amanginang na hurang sikop di laporan keuangan boima tapasikop tu situat tabe. Soni matikting na masa do si pamasaon di mingguta sa mingguon, horas madihita. Maret de mahita, laos tapapunguma pilihat sadaa do sadabi. Tuhan
Pinuji maguarmu ali debata ama anak dohot todi porbadia. Nama masu-masu hami di daging dohot todi nami. Pungudo hami di bagas joro na pinar badiammu Tuhan. Laho manangihon hatam. Atonggohi hami di bagasan hatam. Marhite todim todi porbadia. Patau hok kami majalo hatami. Mauliate madiho. Marhiti anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Martangia kami Tuho. Amin. Hatani debata di parsaurata di minggu sadarion minggu dung tau baru. Ima na tarsurat di panurirang Jeremia bidu 30 sada. Mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 14 songonon mahatana takasma tapawetihut tangihon mahatani Jehovah hamu aleak kabangso parbegu jala barita hokkamu mai di pulo-pulo akka nadao jala hatahok kamu ibana na paserakon Israel na jolo laos ibana papunguhon muse jala ramotanna songon parmahan di punguanna ainunga ditobus Jehovah Jakobi jala nunga dipalua ibana sia tangan ni nagumogo sian ibana rodo nasida sogot huhut marolopolop di pusu ni Sion jala marrongoman nasida madapotton dengan basa ni Jehovah eme dohot anggur dohot miak dohot anak ni biru-biru dohot lobu jadi todinasida ikosongon porlak natakas diaek jaladang be madate nasida. Jadi marlas ni rohama di sina marbaju marhalat kaliang. Dohot doli-doli rodi akka na tua-tua. Jadi mubama arsak nasida gabe las ni roha bahenokku. Jala apulakku nasida huhut palasokku dung salpu. Godokna nasai laun dungi marlobi-lobi ma toddi ni akamalim di tabo-tabo jala bosuran bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna Jehovah ima sahatna selamat tau baru madihita manginang hurian itu hatang totu di bagasan nama muka tahun 2025 sudedo hita marpakirimon madok asa Jepang lasni roha di tahun 2025. Ido taheyak kamanginang. Apalagi ditiki namar pungu hita di jam 00 molo tapatupai di bagas tabe. Tentu boido sada komitmen sude keluarga madok. Asa jupak kita dengan bahasa ni debata. Marhite malua sian ragam niak kahamaolon. Marhite dapat tita las ni roha. Marhite jupang akka ulaun nadenggan. Marhite dapat nian sirokap ni toddi niak kayanakon napatut marhasohotan. Manang jupang nian hahipason kesehatan
Di tongani ngolutta di tahun 2025 ala naung tabulus akka parsahiton. Tongani ngolutta di rohatta jala ido nang di bagasan tikyon amang inang sada suara nama cetakas na pinatubegihon ni si Jeremia hatani debata mewartakan madok tangi hokamuma memproklamirkan maswarahon suarai asa sude manangihon bahkan bangso halak si pelebegu tangi hokamuma ninna ahado tangi honotta ahado begiotta ahado nasinuara hononna hamok kamanginang takas do situasi ni bangsona situasi di bagasan habuangan yang memiliki kehidupan nama rukil alai di suara si Jeremia mon hatani dewata asatung takas tutu taruli nasida di suara dohok nang di pabahenan ni dewata di bagasan ngolu ni bangsa Israel. Hamok kamanginang suara on tung takas do didok molo tung pesa lelengon bangsoi marserak molo tung pesa lelengon akka biru-birui marserak molo tung pesa lelengon akka napinarmahani tardepar alai didok papungu-punguokku do muse akka na marseraki papungu-punguokku do muse akka naung tardepari akka naung manipili akka naung lawi songon ahu parmahan songo dia parmahan na manogu-nogu biru-biruna dang lomorohana tardepar sadape dang lomorohana marserak akka biru-birunai dang lomorohana mago biru-birunai ido benda gabe dia detai adong do 100 biru-biru sia belusia di sisa do mago alai dilului Tuhata Yesus do biru-biru nasa dan hari dang lomorohana dang lomorohani debata marserak bangsonai atik peta boto memang nasida masuk tu bagasan habuangan marukil manang di bagasan penderitaan nasida memang boydo dohono ta'ala ni pabahenan nasida do nama nipil siat debata nama nobba nasida do marhite hatani debata tangi hokamuma papungonna do musehamu sada suara nama cetakas mangalehon pengharapan pakirimon hamok kamanginang dung didok songoni ibana papunguhon ibana namanogu ibana napaulakkom muse alai dada holak kata ibana na papunguhon didok do muse ikot dayon nasida do mulak muse dong saha nasida tutano naung binagabagahon ni debata ikon jaloon nasida do muse parbue ni akana denggan songod dia to di nasida salelengon naung mauas songod dia pakilalan nasida salelengon nasai hira di tano nama hiang alai to di nasida sai hira di gohi aik naung gabe marulo polop marlas ni roha sobu pakilalan nasida ala niaha ala nunga ditobus Jahoba nasida. Marhite hado ditobus Jahoba, marhite denggan basa ni debata, dang ala ni habur juon nasida, dang ala ni kebaikan manang naung muba nasida alai memang ala denggan basa ni Jahoba do. Amak kamanginang molo dihata ditobus. Songo dia sadaina
nahea menggadehon emas yang berharga milik dia. Terus ada penggadaian, dungi boy ditobus ibana pasti dok. Sonang pakilalaku, boy mulak muse, nadiawi dan ita yakinang. Ala narikok misalnya tersesak kita, terdosa kita, ala biaya niya kaya nakon, parsikolan niya kaya nakon, dungita gadehon, tu pegadaian, dungita tobus si muse marhite pasu-pasu ni debata, adong rejeki di hita, tatobus ulang muse, tu hita, tabu pakilalata. Ala niya, boy tatobus, boy milik ta muse. Jadi hado songoni, akamanginang, hado sada halak, sada keluarga majuhurok, tarutang, alani na bangkrut usahana. Ala na bangkrut usahana, bamadaw duatong inatay. Ala memang bayi natay dang lomorohana suami na bogus. Ditadik koma amatay. Nunga terjual jabuna. Terjual sude. Alani dang adong be harapan na. Dang adong be sihirimon na. Dang holad di bagasar rohana madok adigam maselesai masalah kodangi holani be. Dang holani be di pikiran na, dang holani be di utok-utok na, dang holani be di bagasar rohana, adigam ma selesai masalah ko, dang holani. Alayahdo adigam ma selesai ngulukon sian pertibion. Alani arsak, alani masalah, pergumulan. Di rohani ibana, dang adong be harapan, dang adong be pakirimon, dang adong be sitagamon na, ay nunga tarjual, nunga targade, nunga gabe, lao doho inatana, ditadikon ibana. Alay dinaso panagama nakamanginang. Tongon ma di tau baru. Hudul-hudul maibana di eperan ni bagas ni jolma. Mamolus ma sada halak di bereng ibana ma. Ternyata dongan nado na hudul-hudul na mengemis di pinggir di jolo ni jabu eperan ni jolma. Ujung na dungi di togu ma di babua ma buasa songoni ibana. Buasa alaniaha songonon bakka ditarikon inatana iban. Hamok kamanginang dung di Papua masalah pergumulan ni ngoluna di dok ibana dangadong be sihirimokku dangadong sitagamokku be alai di dok ibana ma di dia bagasmi asa lau hita manuhor balik muse. Hamak kamanginang ternyata boy do muse balik bagas nai jala marolopolop ibana marlas ni roha ibana alaniaha alani pabahenan ni debatado di bagasan ngoluna dang alani dirina dang alani gogona alai disuruh debatado sada halak dongan na naung leleng dang pajupang doho ibana na burju manarihon doho nang paulakon ngoluni ibana muse. Paulakon nang dohot artana muse gabe tartubus soi nama olop-olop na holat tartubus artanai jabunai mulak muse Roma inatana muse mulak alai di jalo dak kamanginang di jalo di dia do masaun heamar huriyahami di sidik galang jemaat adoi kamanginang itu suatu cerita yang benar mulak di jalo do di jalo alaniaha di bagasan olop-olop ni bana dengan bahasa ni debata dang alani gogona dang alani nang kemampuan parbinotuan na alai di tagami bana ngoluna ikon habis bahkan nunga danga dong bengoluna sahat tutiki naung pinasaha na di bagasan akalas ni rohe danga dong beharapan
Songonido bangsa Israel di bagasan tikyot di dokma di hatani di bata. Papua nang eme anggur dohot nang lobu biru-biru. Ikon dayon nasida muse. Ikon bosuran nasida. Jala tonggi nasida. Muse dia kapakilalan. Nahacit kepada senang. Napait gabe tuna tonggi. Odo naing setahirim. Ati akka manginang. Ido ben nagabi di dok pepatai pe macetakas do berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Saya tongna. Alai mau lo jolma sonari dang pola lo berakit-rakit ate, bepitor naing berenang do torus ate. Ai hola libur tau baru tu dia hita, dang lo maruhana berakit. Alai tor berenang mahita ni nak tor lau matu topi tau tubaan akka manginang te ala ni do hama akka manginang tung masai tabudo hatani tu hatta di bona ni taon mamukka minggu dung tau baru suara nama cetakas di suara hot di bagasan ngolutta bahwa kita memiliki Tuhan yang memberikan berkat, yang memberikan pengharapan, nama ngalehon lasni roha di bagasan ngolutta. Alani danga dok kape si habiarata molo masa tabolus pe parukilon alai di bona ni taunot di do kita akan dikembalikan lagi ditobus sita di bawah musehita tuakana tabu ido harapat takamangina alani ikoni ngotot tama berkat Tuhan tidak terbatas tetapi berkat Tuhan selalu berlimpah-limpah. Ido benda gabi di dok nakingan. Butongan nasida akamalimi di tabo-tabo, bosuran nasida. Molo hata tabo-tabo di halak Batak, pohano tabo-tabo tahe. Talmis ninna te, talmis tabo-taboi ninna. Lapatanna lemak-lemak itu berminyak-minyak, songonima. Tabuna di bagas aleng gosonari ngamabiar hita mangalang, tabo-tabo mabiar boha. Kolesterol ate aku boto anggona jului holana dong tabo-tabo na marmiak mi wah odo nomor sadana ninna ate anggo sonari dang nomor sada ngai pasti siap lagi kadek danak dang lo morohana malang tabo-tabo saya gia ka memang molo mangalang tabo-tabo hirana gia kado alai molo didok bosuran di tabo-tabo na marlapatan mereka akan dikenyangkan berlimpah-limpah berkat Tuhan tidak pernah berkesudahan. Hari ini, kemarin, hari ini, sekarang dan bahkan hari yang akan datang. Berkat Tuhan selalu melimpah. Ima suara ni debata tu panurirang Jeremia tu bangsona asa di suarahon. Pabua debata marmahan. Debata namar mudu-muduhon nasida nang pedi bagasan parukilon manang di bagasan habuangan nasida tetapi mereka akan dibawa kepada tanah yang sudah dijanjikan Tuhan. Nagok susu doh situa niloba songoni mangulutta di tahun 2025 dang taboto songo dia perdalanan ningulutta dang taboto songo dia pergumulat tak dang taboto songo dia natadalani adong do mamukka tanggal sada sahat tu sonari tangis ibana alai dang gabe tangis torusi ima suaraon ate akamanginang adong do mekkel ibana tahirim ekelna terus medihita ido hirimotta akka amanginang asa di bagasan ni molo marukil hita di tahun 2024 molo memiliki persoalan kita anak kota ta pergumulhon adiga do mangoli adiga do muli molo keluarga ta anak kota dong naso marpinopar adiga do dapat karejo ni anak koko adiga do sahitu malum tadokma hata itu hatta dia akan mengembalikan, memulihkan engkau. Ditobus dehita, dilehon pasu-pasunai, dipasaut nata parsita. Dapot
nata calahi, Jepang nata lului, ima lasni roha di bagasan ngolutta, songon suara ni dia batatu panuriran Jeremia naking maswarahon, asatung takas di suara si Jeremia, hatani tu hatai, unang mabiar hita, madalani tahun 2025, molo porsea hita tu ibana do manobusita sian saluhuna. Amin. Martangnya kita. Mau lihat madiho Tuhan. Tung tekas do di pakulingi hatam. Di suara hoko di bagasan ngulu nami. Pabuha. Nunga ditobus sohami. Nunga ditobus sobang som. Nunga di palua hohami siaragam niak kahamaolon. Tutu Tuhan di tahun 2024. Ragam hubolus sami. Persahiton. Parukilon. Masalah pergumulan. Alai di palosodo hami sahat tutikion. Mamolus tahun nasalpui. Tu tahun naib baruon. Jala porsia dohami marhite hatam tu Tuhan. Buanommu dohami tuakka naung pinadat tommi. Madai akka susu doh situat niloba. Madai akka naniula ni tangan nami. Madai nang dohot pasu-pasum. Ima pos ni rohanami. Asamarhite sian hatami Tuhan. Mangulu mahami di bagasak kaporsiaon na tubu. Marpakiri mo mahami holat tuho. Jala pasahatom muma akka hobbar tulomo ni rohami. Asa dong pagkatidak konon nami di bagasan ngulu nami. Pabuah hodo Tuhan nami. Namarmahani hami. Nama jagai hami di pardalanan ning ulu nami. Dakku poto hami Tuhan. Di tahun 2025 on. Aha nanaing si buluson nami. Songo dia pardalanan ning ulu nami. Jala akka pasu-pasu mipe. Takku poto hami. Sadia gurang pasahatommu di hami. Alai porsea do hami Tuhan saleleng di parhatutu ngolu nami. Jala di parha porsiau kami ho Tuhan nami. Nama nogu-nogu lakka nami. Napatiur roh-roha nami. Pikiran nami torang. Nang ropi akka ragam hamauloni. Margogo do hami. Nang ropi akka pergumulani. Patawommu do hami la homamolu si ido porsea do hami tuho Tuhan. Asa perguguammu hami. Karuas ni huriam sian akadak danak sahat tu nama tua. Tuhan nami jala debata nami. Pasikop ma ngulu nami di bagasan pasu-pasumi. Mau lihate madiho. Tangihok kami di bagasan anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Martangiak kami tuho. Amin. Mari dehita lasta papungma peliat 2 doh peliat tulu. Yesus
tatangnya kon ma piliata martang yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di Banua Gijang, say binorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomani roham di Banua Tongsongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaor hon madamena tutodita be. Amin.